Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa li jami' ashabihi wa li tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, wa li jami'i masyayikhina wal muallimina wal ustadina wal qarabatina wal qarabatihim wa amwatina wa amwatihim wa walidina wa walidihim wa jaddatina wa jaddatihim wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ala ma nawa bihi syaikhuna. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Adada kulli harfin kutiba aw yuktabu abadan abidin wa dahrad dahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa shaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Amma ba'du. Pertama-tama, marilah kita panjatkan segala puja dan puji syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan segala limpahan rahmat, taufik, dan hidayahnya, kita dapat melaksanakan sembahyang fardu maghrib berjamaah dan diteruskan dengan pengajian agama. Mudah-mudahan dengan barakah kita berkumpul di majelis yang mulia ini, mudah-mudahan segala dosa-dosa kita, dosa ibu bapa kita, dosa guru-guru kita, keluarga kita, jiran tetangga kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan segala hajat kita kabul, dan mudah-mudahan kita barataan husnul khatimah indal maut. Amin, amin, ya rabbal alamin. Tidak lupa pula salawat dan salam marilah kita haturkan kepada junjungan kita, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, beserta keluarga-keluarga beliau, sahabat-sahabat beliau, dan pengikut-pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa adaman naf'a bi'ulumihi wa 'ulumihi fid daraini amin. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa qala radhiyallahu anhu wa Ibnu Majah an Ummi Hani, la ilaha illallah la yasbiquha amalun wa la tatruku dzanban. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lewat riwayat daripada Ibnu Majah daripada Ummi Hani. Ujar Nabi kita, la ilaha illallah, bermula kalimat la ilaha illallah, la yasbiquha amalun, tidak terdahulu akan itu kalimat la ilaha illallah oleh amalan yang lain. Artinya, tidak terdahulu, tidak dapat mengejar atau kada kawa bahasa kitanya amalan yang lain itu mangapungi akan fadilat la ilaha illallah. Peribahasanya tuh, sakali membaca la ilaha illallah dibandingkan dengan kalimat nang lain, kalinya tasbih subhanallah 1000 kali, kada kawa manandingi pahala yang diberikan oleh Allah Ta'ala kepada orang yang membaca la ilaha illallah. Wala tatruku dzanban, dan tidak tertinggal oleh dia akan dosa. Artinya, siapa aja yang membaca la ilaha illallah, maka orang itu kada berdosa lagi. Kada berdosa. Dosanya diampuni oleh Allah Ta'ala. Biar sekali inya mengucap la ilaha illallah satu kalimat, maka satu kalimat yang dia baca itu dapat menggugurkan dosa inya. Sakalimat aja, sakali aja membaca. Apalagi kita membaca variannya 100 kali. Ya kan? 100 kali. Di hadis nang terdahulu, ujar Nabi, napa aja? Pas malam mana ini? Nang batasan lah. La ilaha illallah mi'ata marrah illa ba'athahullahu yaumal qiyamah wa wajhuhu kal qamar lailatal badri. Artinya, ujar Nabi kita, laisa min abdin yaqulu la ilaha illallah. Tidak adalah seorang hamba itu jikalau ia mengata akan kalimat la ilaha illallah mi'ata marrah, sebanyak 100 kali. Hanya siapa aja, laki-laki kah, bini-bini kah, bila inya membaca kalimat la ilaha illallah sebanyak 100 kali, ba'athahullahu yaumal qiyamah, maka membangkitkan oleh Allah Ta'ala di hari kiamat, wa wajhuhu kal qamari lailatil badri, wajahnya tu kena nang kaya bulan badar. Artinya pertengahan bulan, bulan purnama. Kaya malam bulan purnama tuh. Kaya apa bercahayanya muhanya. 100 kali inya kawa membaca kalimat la ilaha illallah, artinya saban hari diamalakannya. La ilaha illallah, la ilaha illallah, 100 kali. Kena inya di waktu pembangkitan, hari pembangkitan dibangkit oleh Allah Ta'ala daripada kuburnya, orang itu muhanya haja berseri-seri. Nah, ini tanda sudah. Artinya, bila muha orang tu sudah berseri-seri, bercahaya, tanda orang itu beruntung. Tanda beruntung. Karena kita barataan kada tahu nasib kita, kada tahu kaya apa keadaan kita akan datang, kadada nang tahunya. Cuma Allah Ta'ala lewat Rasulullah hanya mamadahakan bagaimana caranya kita supaya jadi orang nang beruntung. Di antaranya, ujar Nabi, baca atau amalakan la ilaha illallah sebanyak 100 kali. Mudahan kita yang lelah, mudah-mudahan. Nah, nyata dulu bila rancak membaca la ilaha illallah, ya paling kada 100 kali kah sehari, atau bila kada kawa 100 kali sehari, tiga kali, tiga kali habis sembahyang lima waktu. Paling kada itu. Lima kali tiga berapa? 15 lah. Nah, paling kada jar arwah guru bahari 15 kali ujar sidin sehabis sembahyang lima waktu. Artinya 15 kali itu seharian semalaman tuh 15 kali aja. Jadi sembahyang subuh tiga kali, zuhur tiga kali, asar tiga kali, apa, maghrib tiga kali, isya tiga kali. Jadi 15 saja. Nah, jadinya imbahnya tuntung sembahyang lima waktu ditutup oleh gawian inya sembahyang tadi, artinya sebelum inya bangkit berdiri, membaca inya kalimat la ilaha illallah sebanyak tiga kali, Dan waktu inya membaca, mata dipajamakan, setelah tiga kali, nang keempat ditutup dengan Muhammadur Rasulullah, maka orang ini sudah mendapatkan fadilat la ilaha illallah. Nah, nyata ujar arwah guru ulun, apa? Urang nang membaca la ilaha illallah sehari semalaman 15 kali haja, ada jaminan kawa maucap kena rahatan sakaratul maut, kawa maucap la ilaha illallah. Nah, ini nang kita handaki. Mudahan ya Allah. Kita kada tahu akhir hayat kaya apa. Maka jar Nabi napa? Gawi akhir hayat manusia itu kena nang terakhir digawinya itu gawian nang rancak digawinya lagi hidup. Ini ujar Nabi. Hanya muntung kita nih nah, nang rancak kita keluarakan tuh napa? Ini muntung nang diolah Allah, lidah yang diolah Allah, yang diberi Allah kekuasaan kawa mengkalamkan apa nang keluar tuh nah. Artinya saban hari ini apa nang paling rancak kita keluarakan itu kena di akhir hayat. Bila rancak bemamai, bemamai kan handak mati. Iyalah, ada pian urang maranyau. Handak mati sudah ya bemamai jua. Ini ada. Ada jua katuju menguya urang, handak mati nguya urang jua. Inya katuju. Ya, wah, bila takumpul kakawanan urang dikuya. Wah, bila katuju ini apa ngarannya, lagi hidup terkadang katuju tatawa, itu tatawa tarus kakalakak tuh. Artinya targantung kaya apa inya paal katuju gawian lagi di dunia, bila lagi hidupnya katuju lawan dunia haja, mau gawian baramian, badusta, mamanguya urang, apa artinya bamamai, ingatakan kena akhir hayatnya. Maka akhir hayat ini nang kita nang artinya lah penentuan nih. Nah, mudahan ya Allah lah, mudah-mudahan kita barataan mati baiman. Mudah-mudahan. Ini di antaranya supaya kita kawa mengucap la ilaha illallah di akhir hayat kita, baca amalakan saban hari. Kada kawa 100 kali, 15 kali barang. 15 kali. Imbah tuntung sumbahyang, pajamakan mata. La ilaha illallah. Cuma tiga kali. Dan ujar guru, amun kawa, la-nya tu dipanjangi. Panjangnya tujuh, apa, tujuh harakat, tujuh alif, 14 harakat. Itulah. Nah, ini panjangnya tah. La ilaha illallah. Tiga kali itu ada dipajamakan. Bila kawa membaca la-nya itu panjangnya tujuh alif, apa, tujuh alif lah, 14 harakat, itu jar dosa inya diampuni. Sakali membaca, dosa inya diampuni oleh Allah Ta'ala. Habis itu pulang, bila habis sudah dosanya diampuni Allah, dosa mama abahnya pulang nang diampuni. Habis tu dosa mama abahnya diampuni, dosa sabalah manyabalah tetangganya pulang. Habis jua sudah tetangganya ni diampuni oleh Allah Ta'ala, masih inya maamalakan nintu. Dosanya habis, dosa uma abahnya habis, dosa nang tetangga sabalah manyabalah habis, dosa sakampungan diampuni Allah berkat la ilaha illallah. Nah, makanya kan tadi ujar Nabi, "Wala tatruku dzamban," tidaklah tertinggal daripada dosa orang nang membaca la ilaha illallah. Nah, mudahan kita kawa mengamalkan. Cuma membacanya bujur-bujur. Jangan papahawai. Ini membaca jua pang la ilaha illallah. Cuma modelnya tu kaya apa yo? Ya kada dijaga lah huruf-hurufnya. Jangan. Mau kawa haja tu lain kada kawa. Kadang-kadang kita batahlil tu kacacapatan. Iya, nang tasydidnya hilang. Huruf, bunyi hurufnya lain. Nah, asalnya bagus saja pamulaan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bagus saja. Tapi kalau sudah keanjapan-keanjapan, ya, la ilaha illallah, la ilaha illallah aja hilang. Terkadang ada jua saking capatnya kada berhuruf lagi, kada bebuku beruas. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah lagi. Jangan, biar lambat aja, cuma asal bagus selamat lah. Iyalah. Ini dijaga bagus-bagus, mudahan kita kawa mengamalkan. La ilaha illallah la yasbiquha amalun wa la tatruku dzanban. Kalimat la ilaha illallah tidak ada yang dapat menyaingi oleh amalan yang lain pun. Tidak ada. Nah, makanya ujar Nabi, "Man akhiru kalam la ilaha illallah dakhalal jannah." Barang siapa akhir kalamnya kawa mangucap la ilaha illallah, orang itu masuk surga. Nah, sakali ja. Makanya larang harga la ilaha illallah ni, pian. Larang banget. Diucap nyaman aja, cuma ngalih. Hah? Diucap nyaman, cuma ngalih. Ngalihnya kenapa? Terkadang kita ucapan la ilaha illallah ni nyaman aja kita lapasakan, cuma ngalihnya terkadang berat kita handak mengucapakan, ih, kapingin kada, rasa kapingin tu rancak kada ada. Pada nyaman banget. Sehari itu 100 satumat ja. Kada lawas. Kada panjang. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kalimat nang kawa diucap dengan lidah aja. Artinya kada usah muntung bahimat-himat bagarak. Ya kan? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mudah aja diucapakan. Cuma berat kita kerjakan. Berat banar. Makanya terkadang bila orang berzikir, nah, ya kan, itu orang-orang ni haja nang mau betahlil, berataan lah nang berzikir. Banyak nang pakada lah. Saku haja pang jua. Nah, maka wallahu a'lam ya lah. Nggih. Nah, nyata mun nang di dalam tu insya Allah tabaca pang. Amun di luar. Ya kan? Makin taduduk-duduk batatai kawan. Pas sapamandiran. Wah, orang berzikir la ilaha illallah, inya kada. Nah, ini berat, mahal harganya la ilaha illallah. Terkadang kalawasan la ilaha illallah berzikir, oh, ada nang bagagah. Sadang, sadang, sadang nya kalawasan. Ya, wah, ini. Padahal kalimat la ilaha illallah itu luar biasa beratnya di timbangan Allah Ta'ala. Mudahan kita kawa mengamalakan. Mudah-mudahan. والترمذي والنسائي عن جابر رضي الله عنه. Diriwayatkan Imam Tirmidzi dan Imam Nasai daripada Sayyidina Jabir. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أفضل الذكر لا إله إلا الله، وأفضل الدعاء الحمد لله. Ujar Nabi kita, sepaling afdal zikir ialah la ilaha illallah. Ini nang paling afdal zikir. وأفضل الدعاء, dan sepaling afdal doa, alhamdulillah. Nah, ini nang paling afdal doa. Makanya kita bila berdoa itu kada pernah tertinggal dengan kalimat alhamdulillah. Ini kada mau tertinggal. Karena bila ditinggal alhamdulillah, alhamdulillah, hanyar sholawat ditinggal itu, doa nang kita baca itu kada sampai ke langit. Kada ada sampai. Nah, di dalam hadis, apa, dalam kitab At-Tirmidzi, ya, ingat ulun jilid, kada jilid kedua, itulah ada riwayat Sayyidina Umar. Waktu itu Sayyidina Umar dibukakan hijab oleh Allah Ta'ala, sidin melihat doa-doa orang beriman naik ke langit, cuma ada satu doa nang maawang-awang di antara langit dan bumi. Melihat sidin. Jadi takuni sidin ni doa siapa nang maawang-awang teh. Sedangkan doa orang nang lainnya naikan ke atas langit sampai ke tujuan. Tapi nang sabuting ini doanya nih maawang-awang, kada ka babulik kada, ke atas kada. Artinya di situ berputar-putar. Betakun kepada Rasulullah, ujar Sayyidina Umar, "Ya Rasulullah, itu doa siapa nang maawang-awang?" Ya, Rasulullah melihat jua. Sayyidina Umar dibukakan hijab melihat. Ujar Nabi, itu doa orang yang waktu ketika ia berdoa tidak membuat kalimat alhamdulillah dan sholawat kepadaku. Jadi mun berdoa tu langsung aja, Rabbana atina fid dunya hasanah, kada sampai ke atas. Makanya bila berdoa di sini kan alhamdulillah badahulu, hanyar salawat, hanyar sambat ja lagi doa nang apa kah, tutup dengan salawat, hanyar alhamdulillah pulang. Nah, ini dikapit oleh dua kalimat tadi, maka sampailah ke langit. Bila sampai ke langit ada harapan kabul. Amun kada sampai ke langit, jauh harapan kabul. Ya, terkadang kita berdoa sudah 10 tahun kada kabul-kabul. Berdoa handak sugih. Handak sugih berdoa, cuma kada tahu caranya. Ya ta, 5 tahun dah berdoa, kada sing kabulan. Ya ta? Malahan apa nih, ibarat peribahasa jar guru, kataran ayam tasanda. Berdoa handak sugih cuma kada sing kabulan. Diperiksa kaya apa garang berdoanya. Oh, sakalinya berdoanya kada sesuai dengan adab-adab berdoa. Alhamdulillah ditinggal, salawat ditinggal, langsung aja, "Ya Allah, sugihakan ulun. Ya Allah, sugihakan ulun." Ih, ya Allah, aku mandangar ai, cuma ikam adab kadada. Kada memuji kepada Allah, kada bepadah lawan Rasulullah dahulu. Nah, ini salahnya. Makanya kita bila handak bapinta-pinta, bepadah nu Nabi, puji dulu ampun doa. Siapa? Allah Ta'ala. Allah Ta'ala ampunnya doa, ampunnya kabulnya doa Allah Ta'ala. Cuma kita kada kawa langsung anu Allah Ta'ala tanpa seizin Nabi dahulu. Kenapa? Karena Nabi kita ini sudah diberi Allah kekuasaan, yaitu apa ngarannya, memegang kunci daripada pintu menuju Allah Ta'ala. Jadi anu Nabi dulu datangi, imbah mandatangi Nabi hanyar anu Allah Ta'ala. Hanya dasar kaitu prosedurnya, jalannya ta. Nah, makanya di sini wa afdalud du'a alhamdulillah. Sepaling afdal doa yaitu mengucap alhamdulillah. Mudahan ya lah, mudahan. Ada awal tadi afdalul dzikri la ilaha illallah, sepaling baik pangis, sepaling bagus zikir amalan muntung itu la ilaha illallah, itu sepaling bagus. والنسائي عن أبي سعيد الخدري عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، daripada Imam Nasai, daripada Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, قال موسى عليه السلام، telah berkata, artinya bersabda oleh Nabi Musa alaihi salam, يا رب علمني شيئا أذكرك به. فقال قل لا إله إلا الله. فقال يا رب كل عبادك يقول هذا، إنما أريد شيئا تخصني به. فقال يا موسى لو أن السماوات السبع وعامرهن غيري والأرضين السبع جعلت في كفة ولا إله إلا الله في كفة لمالت بهن لا إله إلا الله. Nabi Musa alaihissalam pernah bermunajat kepada Allah, ujar Nabi kita. Ujar Nabi Musa, "Ya Rabbi, wahai Tuhanku, علمني شيئا أذكرك به, lajari ulun akan satu amalan, أذكرك به, nang mana ulun beramal, berzikir kepada engkau, mengingat kepada engkau, به, dengan amalan nintu. Hanya lajari ulun pang, ya Allah, amalan nang mana bila ulun baca amalan nintu dapat maingatakan diri ulun lawan pian. Supaya lakas ingat lawan pian nih, napa amalannya? فقال الله تعالى, maka Allah menjawab, قل, baca oleh engkau wahai Musa, لا إله إلا الله. Baca la ilaha illallah. Itu aja ujar Allah Ta'ala, kada usah nang lain. فقال موسى, lalu Nabi Musa menjawab, ujar Nabi Musa, يا رب, wahai Tuhanku, Tuhan ulun, كل عبادك يقول هذا, barataan hamba pian mambaca ngini. Artinya kahandak sidin ni nang lain pada nintu, pala lainnya. Nang harat lagi pada nang lainnya. Nah, ini handak nang lain. Ini kalau masalah, artinya buhan nabi-nabi itu orang-orang saleh, kalau masalah ibadah itu baharatan. Itu orang saleh. Ya kan? Para wali-wali Allah Ta'ala, para nabi dan rasul, inya baharatan baibadah kepada Allah. Itu gawiannya. Ada kita urang awam baharatan tentang masalah dunia. Ini urang awam. Ini tatipu tuh. Iya, kada tatipu. Nah, sedangkan para orang saleh, para wali Allah Ta'ala, apalagi nabi dan rasul, mereka mah bersaing. Ada jua persaingannya. Cuma persaingan mereka bagaimana supaya nih bertambah cinta kepada Allah, kaya apa supaya amalan ini dipandang Allah Ta'ala. Makanya di Quran malah disuruh bagi kita orang beriman, fastabiqul khairat, banyaki, ayo berlomba-lomba lah tentang kebaikan. Supaya apa? Supaya Allah redha. Bila Allah sudah redha dengan amalan, dengan kebaikan yang kita kerjakan di dunia sampai ke akhirat, nyaman hidup. Nyaman. Nah, ini nang dicari. Kayapa supaya Allah Ta'ala bertambah cinta lawan kita? Mun kita ini sudah cinta lawan Allah, tapi mencari cintanya Allah nang ngalih. Kata kalau jar urangnya berbahasa tah, kita bepadah cinta lawan urang itu nyaman. Tapi nang ngalihnya nih urang nih cinta kada lawan kita. Ini nang ngalih. Ya lah. Kita lawan laki, lawan bini. Kita bepadah cinta lawan bini, bini cinta garang lawan kita dulu. Ini pengakuan. Kita bepadah murid si anu, si anu ini mengakui kada kita murid. Kita bepadah umatnya Nabi Muhammad, Rasulullah mengakui kada lawan kita sebagai umat. Nah, ini nang dicari, pengakuan itu nang dicari. Nah, lalu kayapa jalannya supaya kita diakui oleh Allah sebagai hamba, sebagai kekasih Sidin? Jar Allah, jalan keluarnya, fastabiqul khairat, ayo berlomba-lomba tentang kebaikan. Makanya Nabi Musa, oh, sidin behimat, ujar sidin, sampai-sampai wani batakun lawan urang nang dicintai sidin. Wani kada besusupanan lagi. Ujar Nabi Musa, "Ya Rabbi, apa amalan nang paling pian sayangi, pian bagus, pian cintai? Apa? Amalan nang paling pian katujui, napa? Nang mana amalan tu bila ulun baca, maulah ulun ingat tarus lawan pian. Kada pernah lupa." Ujar Allah, amalannya, wahai Musa, la ilaha illallah. Itu haja. Ujar Nabi Musa pulang, kullu ibadika, kullu ibadika yaqulu hadza. Barataan hamba pian baca ai nang nintu. Nah, lalu maksudnya napa? Biar barataan mambaca nintu, cuma siapa nang paling behimat mambaca nintu? Baca kalimat la ilaha illallah teh. Siapa nang paling behimat? Nang saikung kawa mambaca 100, nang ini kawa 200, taharat nang 200 masih. Ya kan? Nang 200, ada pulang saikung mambaca 500, taharat nang 500. Padahal sama bacaannya, cuma himatnya nintu nang dilihati Allah Ta'ala. Bahkan ujar riwayat apa? Barang siapa membaca la ilaha illallah sampai 70.000 kali, kawa, boleh dicicil. 70.000 kali selamanya hidup, kawa membaca la ilaha illallah sebanyak 70.000 kali. Ini urang apa tuh? Salaksa apa? Dua laksa lah. Salaksa lah. Nah, satu laksa aja urang. Apa? Ujar ulama, barang siapa membaca zikir la ilaha illallah sebanyak 70.000 kali, maka orang itu haram hukumnya dimasuk apa, api neraka memakan orang itu. Artinya, orang tu mati beriman pacangan selamat daripada api neraka. Dan bahkan di hadis itu dipadahkan, kada inya haja nang bauntung, amun inya baniat dihadiahakannya gasan urang, urang nang dihadiahakannya tadi tah, itu pun taumpat sabaat inya jua. Padahal nang dihadiahinya tadi kada mambaca, cuma dihadiahakan, dapat sabaatnya. Ya, jar almarhum guru ulun bakisah, artinya ada seorang ulama handak membuktiakan bujur kada hadis Nabi tadi. Nang artinya 70.000 zikir la ilaha illallah dapat membebaskan seseorang hamba daripada api neraka. Bujur kada jar sidin. Jadi di zaman sidin itu ada seorang pemuda, Yang mana pemuda itu diberi Allah Ta'ala khususiyah, artinya kasyaf. Kawa melihat sesuatu nang kada kawa dilihat urang. Artinya, sidin ni nang pemuda ni urangnya anum aja jar sidin. Tapi kawa melihat napa nang kada kawa dilihat urang, yaitu kawa melihat menembus negeri akhirat. Takadang sidin manangis, takadang sidin tatawa soranganan, ganjil. Ya, ganjil urang nih. Nah, jadi jua sidin ngini handak mauji nang ni bujur kada lalaki ngini bakasyaf. Jadi pada suatu hari lalaki tadi, nang pemuda tadi duduk di pakuburan. Duduk di kuburan. Duduk di kuburan manangis manggarung. Nangis. Jadi ujar nang wali oleh Allah Ta'ala tadi manakuni kepada pemuda tadi, "Kenapa pian manangis?" Ujar pemuda tadi, "Mama ulun masuk neraka. Mama ulun masuk neraka. Disiksa urang." Bujur jua kan sidin ni, sidin ni modelnya asa ragu-ragu jua pang lah di hati. Jadi ujar sidin, kaingatan hadis Nabi, barang siapa membaca zikir la ilaha illallah sebanyak 70.000 kali, maka dibebaskan daripada api neraka. Dan bila dihadiahakannya, nang dihadiahi nitu keluar jua dari api neraka. Jadi jar sidin berniat dalam hati, "Ya Allah, ulun ada baisi zikir sebanyak 70.000 kali." Membaca ni suah jar sidin, membaca itu 70.000 kali. Lalu jar sidin, ulun hadiahakan pahala zikir 70.000 kali tadi kepada mamanya si pemuda tadi. Ulun hadiahakan barataan, jar sidin. Imbah tuntung berdoa dalam hati, berniat dalam hati, sekalinya pemuda tadi asanya menangis takurihing. Takuni pulang, "Kanapa jadi takurihing?" Lalu ujar pemuda tadi, "Mama ulun keluar sudah pada neraka, masuk ke dalam surga." Nah, jadi ujar si wali tadi, apa? Bujur hadis Rasulullah. Dan bujur jua si pemuda ni kasyaf. Karena ujar Nabi, barang siapa membaca zikir la ilaha illallah sebanyak 70.000 kali, maka dibebaskan daripada api neraka. Bujur berarti. Nah, ini tergantung seorang lagi, himmahnya kuat kadanya nah, beramal dah lah. Ada cuma bila kada kawa langsung, boleh dikredit. Ada dikredit tuh berapa kawa. Cuma kreditnya kada berbunga, kada. Kalau kreditan nang berbunga, kada lah, kada. Kada berbunga. Ya, bolehnya sehari kawa 100, tulis di guru nah, 100, ya lah. Ya, biasanya tuh mungkin apa, lawan orang banyak. Kalau zikirnya tuh lawan orang banyak lah. Nah, mun lawan orang banyak makin enteng lagi. Kumpulakan orang 70 orang baca ta. 70 orang nih kumpulakan dalam satu ruangan, baca 1.000 seorang. Tumat deh bedaral. Bahkan pulang keuntungan daripada berjamaah, ujar guru ulun pulang, bila membaca ni bedarau berjamaah, ada seikung taguringan. Nya kalapahan taguringan, nang taguringan tadi pun inya tatap dihitung 70.000 jua. Padahal taguringan tu. Allah, apa kalau la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Oh, ya, kalapahan, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ih, apahan dah? Ih, pas sudah tuntung orang baamin. Padahal hanya membaca 100. Banyak tahutang lagi, taguringan. Tapi taguringan lah, kada baistilah atau kada. Mun baistilah guring lain kisahnya. Ini kada baistilah kadanya. Taguringan. Nah, nang taguringan tadi tatap dapat pahala 70.000 kali jua. Tapi bekumpul urang banyak. 70 orang, ya lah. Oh, iya, makanya dia terkadang berjamaah, ya lah, berjamaah. Nah, terkadang banyak membaca, seikung memimpinakan, seikung berjamaah. 70 orang, sakalompok tu 1.000 kali. Seikung 1.000 seikung urang lah. Kada kawa 1.000 seikung urang, pariannya 100 kali 7. Itu kali 70, 100 kali seikung urang kali 70. 7.000 kan, hitung aja sampai 70.000 kali, jadi 70 hari tuntung tu. Saban hari mah. Kada kawa saban minggu barang. Nah, ini kan boleh di sini minta. Coba tergantung himmahnya aja. Nah, karena jar Nabi, apa jar Nabi Musa, "Kullu ibadika yaqulu hadza." Barataan hamba pian baucap ngini jua. Cuma ujar Allah tagantung himmahnya. "Innama uridu syai'an yakhussuni bihi." Lalu jar Nabi Musa, ulun handak nang khusus gasan ulun haja. Nabi Musa deh. Faqala Allah Ta'ala, maka Allah berfirman, "Ya Musa, wahai Nabi Musa, law anna as-samawati as-sab'a wa amirahunna ghairi wal aradina as-sab'a ju'ilat fi kaffati la wa la ilaha illallah fi kaffatin lamalat bihinna la ilaha illallah." Jikalau bahwasanya langit nang tujuh dan penghuninya ghairi selain, dan penghuninya, nah, penghuni langit nang tujuh tadi, satu sampai tujuh, wal aradina sab'a, dan bumi nang tujuh itu, ju'ilat fi kaffatin, ditimbang, wa la ilaha illallah fi kaffatin, dan kalimat la ilaha illallah ditimbangannya, lamalat bihinna la ilaha illallah, niscaya lebih berat kalimat la ilaha illallah. Oh, ya Allah. Artinya, kalimat la ilaha illallah ini saking khususnya, saking hebatnya, jar Allah Ta'ala, andaikan ini nah, langit nang setujuh, satu sampai tujuh, dikumpul barataan jadi am satu, penghuninya dibuat jua. Habis itu pulang bumi, tanah nih lah, sampai lapisan tujuh, dikumpul jadi satu, penghuninya pulang mun kita manusia, binatang, lain sebagainya, nah, ada bumi, diandak di daun timbangan sini, dan di sininya pang andaki kalimat la ilaha illallah sabuting, apa, satu kalimat aja. Napa? Lamalat bihinna la ilaha illallah. Niscaya tatap barat satu kalimat la ilaha illallah tadi. Yang pas aja kalau 70.000 tu ibaratnya tau kaluar melacung pada api naraka. Cuma pang 70.000 membaca mau uma aja 70.000. Kita ni bila mendengar nang ribu-ribu tu model asa kaya apa lah, asa barat tu modelnya. Bila kada kawa asa anu artinya langsung boleh bakaridit tadi. Ada cuma tujuh, 100 kah sehari. Niatakan atau handak kada ngalih belanja, ada orang batahlil baca la ilaha illallah, niatakan membaca nintu. Ya, lah niatakan nang 70.000 teh. Atau belanja sembahyang subuh tu berzikir lah. Ya lah. Sembahyang subuh tu berzikiran lah. 100 kali atau lebih kadang kurang ya lah. Berapa kah? Nah, rahatan berzikir imbah sembahyang subuh tu. Nah, ingat, niatakan. Sengaja aku membaca 70.000 kali. Nah, kada berhitungan kada, sampai ka mati, bila pas 70, pas tu. Bila kurang, kada pas berarti. Iyalah. Nah, ini kadang ngalih dah. Ya, itu sambil-sambil, kalau hemat tu sembahyang tiga kali, ada baca sama aja jua. Dan kita kawa maamalakannya lah, mudah-mudahan. Bisa udah. Dah. Dah. Jalan tuh. Nah, maksudnya tu mandak itu kita. Nah, kemudian kena sambungannya, wa Abu Ya'la an Abi Bakar radhiyallahu anhu wa an dzurriyyatihi, wallahu a'lam bissawab. Kena sambungannya, insyaallah pertemuan akan datang. Kita sambung mana pulang lah, insyaallah mudahan kita panjang umur barataan, sehat badan, dan kawa kita menuntut ilmu agama, mudah-mudahan. Nah, kiranya inggih sini haja nang dapat ulun bacakan, salah dan khilaf ulun minta halal, minta ridha, minta maaf dunia wal akhirah. Mudah-mudahan dengan barakah kita berkumpul di sini dengan niat dan silaturahmi dan menuntut ilmu agama. Mudah-mudahan segala dosa-dosa kita, dosa ibu bapa kita, dosa guru-guru kita dan keluarga kita dan jiran tetangga kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala zahir dan batin seumur hidup, dan mudah-mudahan kita barataan mati beriman, masuk syurga bighairi hisab, dan dikumpulkan bersama dengan kekasih kita, yaitu Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam di dalam syurganya nanti. Ala tilka hadhihi niyah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعد هذا تفرقا معصوما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.